Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan yawshuif shuif laer aryamq taqdov taq-awr nae, saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar uqshoe gardeuv-anr internet jir maqmuiq mirnae, 12 laf-anr nae anrlar ma laer aertaq-euq aryamq arcuiv smq-ir nya. Nar teumirnae iqbax sharpyaeq ma de. Aqyuif aqnyir haeq gardeuv anrlar dzeur-euq deuq tersar gaqlar mya, maqngeur nar tersar maqgaqlar nya laer khawfni bof-anr le nya mae de. Aqjeq mirnae nar ngar gardeuv-anr janrluf-eu tersar gaqlar maqgaqlar nya laer khar maqsiq-a mirnae aqyuif aqnyir heulof shar ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar iqnan aryamq heulof taqdov-euq teugar teu-aq, yawkhar maqsiq nya ler-a siq-awr gardeuv hawluf-eu gar hawr jeq lawcav gaqsiq-ir jawr-eu araef ghuiqyuiv laer-eu teu aqnmr anrlar taq-euq nga. Tersar gaqlar mya laer khawfni bof-anr le-awq de. Nar, hawr jeq aqdui ha saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar Miqyaer-euq dzar, aqdui ha-anr aqdui ha saflar paw bidzaq-eu dzar dzaqlar-euq aqduimaf mawrdo paw dzaq-eu lof-aer lawr. Yawjeq majeq aqdui ha iqnan tersar gaqlar mir-a de saqlaq-or laer guiqlanq ma de gardeuv bof lef naeq-eu aqkaq aqkaq laer boftaq ngaq tsawrmyanr teugar teu nar-awr hawr jeq ngar yawkhar maqsiq nya gardeuv hawr jawr, gardeuv hawr jawr deuq khawfni lawr. Nar guiqlanq ma de bof-anr naeq le-eu aqdui ha haeq gar yar mrluf ngae maqngeur nar, aqmanr manrdzaq luf-eu laq maqngeur nar aqjeq mrluf khawfni heu yamq lafkhoer-aq, aqduimaf tiqnan-euq gharduq tiqpav mrpav laf-awr nae maqngeur nar ghanrcae mrkeuv laf-awr nae ghaqnaq naq-awr nae hawqdzaq dzaq-eu laer ghae ma. Teumirnae yawqghaq navluf aqnymr hawqdzaq dzaq laer ghae taef-a laeqhmq luf taef-a laer janmya de. Nar teumirnae haeq laer arbar maqhaw khawfni laer tersar taef-aer pantaq-awr nae narhaq-awq ni narhaq nya taef-a. Aqdui ha tiqnan nan gani uqshawq yawnaf-anr tur-awr nae, uqshawq yawnaf-anr tur-awr nae aqduimaf hawqdzaq dzaq-awr nae yar yar mrler mya lawr. Mrler ngae tiqjawr ghanrhawq maeflar ngae maqngeur nar, hawr jeq naqliq 12 laf byan ngae, 12 laf byan ngae aqduimaf-anr hawq maeq maeflar mya lawr. Hawq maeq maeflar ngae tiqjawr hawq maqdzaq nar beu ghaq maqur ni, maqmr tawf maqngeur nar maqmr tsaf nyali pyeuflar mya lawr. Aqjeq mrluf khawfni nar teumirnae ghaqnaq naq-awr nae shiqshaq paw ghaq anrlarni aqduimaf dzar ya dzaq mya lawr. Heulof durni aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq shiqshaq paw khawfni dzardzaq-eu jav-eu lof-aer, aqduimaf-euq saflar paw khawfni dzar ya dzaq mae. Aqduimaf-euq saflar paw dzar maqdzaq nar aqduimaf ghaq maqur-a. Ghaq maqur-eu laer aer teugar teu-aq, aqgeu jeq-anr tafler nae aer nga laer nar, aqdui ha gardzaq garkawv dov-ar ngae maqngeur nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer keuvle teurle ngae lawr. Aqduimaf maqnoeq dov nya, aqjox-aer aqjox ghaqler paq nga maqngeur nar, garkawv teukawv-anr aqjox shawq paq nga laer maqngeur nar, aqdui ha-euq saflar paw dzar maqdzaq taq-eu nar noeqtmq jeq maqjav. Aqdui ha yaerbof tiqdeuv guilar ma. Hawr jeq teu garkawv-anr tafler-awr nae aqjox-aer aertaq nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof-aer aertaq mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer gui-ir ma. Dzardzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqjox-aer taq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq mae Sanqpaq Yeqsur. Aerkhawf Yeqsur aerkhof naeq-eu, tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae zaqlanr deuq-anr. Aqdui ha tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a laer, Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer aqyuif aqnyir-or, ghawqmyani jawr-eu mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawfmaf pyurshuir myawqganq jav-awr, dzaqdaev dawrdaev khawfni nuisar maqof-eu, laqkhaq maqcaer-eu, gaq-eu jeq maqsiq nya-eu, teumirnae haeq teugar Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-euq daefzir maqanr nga laer teugar siqlar-eu mae. Aqdui ha yar mr doe ngae uqshoe aer-eu lof-aer, uqshawq paw dzaqdaev-awr nae, yar mrler-awr nae, haeq heu yamq tsaqlar ngae hawq maqdzaq nar maqmr tsaflif nya mya lawr, ghaq maqpar ur mya lawr. Haeq teulof durni, aqduimaf-euq mawrdo shiqshaq shirpaw taef-aer ghaq bi ur-awr ni dzardzaq-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq saflar paw khawfni ghaq ur-awr ni dzar ya dzaq nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni danqbae-awr nae iqnan-aq ardanqbae-euq arnan-anr de haeq gar deuq-anr naqliq 12 laf-anr nae saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov-eu nae ngaeqlar-euq teugar teu-aq nar, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq lar taq. Iqnan ardanqbae mirnae anrlar-eu tsawrhaq yawkhav maqjawr jeq nga. Aerlawr khawf, maeqhu paw mr tsaf lef-eu maqngeur nar maeqhu paw le ngae, jawrnan dzeur-euq tiqnan ngae nan, tiqnan ngae nan, naqliq 12 laf-anr hawq dzaqdzaq-eu maqngeur nar shiqshaq paw dzardzaq-eu lof-aer saflar par khawfni dzardzaq ma laer tiqkawv lof-aer kurcawq ma. Nar teumirnae haigar aqyuif nyir gar anrlar deuq-anr dawqcawq khoerlof puq-awr nae yawqghaq yawq khawfni tsafgaq naeq-ir de. Haigar heuyaq maqkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawq yur-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer. Nar aqgeu ghaq hawrhaw-awr maqdan nar khawfni laer pandzae taq-awr nae tersar taev narhaq-awq geuf nya mae de. Nar haigar heu รายการ teu khawfni aqmyanmyan lof-aer jav mae. Dawqcar narhaq-awr nar sarkir kamq gar haw-ir-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nar ghaq yurgeuf-aq nar aqduimaf guiqlanq sharcaw-awr jeq jav ma de. Guiqlanq sharcaw-awr jeq-aq maqbi byov-ir nya. Guiqlanq sharcaw-awr jeq-aq aryaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq sharcaw-awr teu gar teu-aq, daefzir aqduimaf daefzir-anr nae aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq laer taqdov taq-awr nae yabi jav nga. Aqjeq keuvle teurle khawfni guiqlanq shar baqdanae noeqtmq jeq javlar nga. Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq-eu baqdanae nar, Miqyaer aqdui ha guiqlanq shar-eu dawq-anr ghoe-awr nae aqyawf aqdui ha-anr of toq naeq nga. Nar-eu mirnae haigar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar khawfni bof-anr lef nya mae de. Aqkar nmrba guiqlanq sharcaw ma. Aqyuif aqnyir haeq iqnan aqduimaf dawqcar narhaq lar-euq teu-aq, aqgeu kawv nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu dawqcar mae. Dawqtsuif khawfni Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav-anr zafkale-awr nae, aqdui ha-euq gharduq, aqdui ha-euq iqbax gharduq aqyawf yaqkhaer yaqgar yadaq-awr, aqdui ha-euq gharduq aqyawf shirgar yadaq-euq mae. Aqdui ha-euq iqbax pidzae-ir gharduq nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf-awr nae nar, aqyawf-euq arbar nar aqgeu jeq arbar dawv-anr taq ngaq laer nar, heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr smqbof dzaw-eu maqngeur nar, hawjeq yaerbof dzawzaq, heugar deuq yaerbof dzawle-euq, dzawjir-euq yawbui bui-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arbar khoer yurdov taq-awr nae dawq-anr taq nar, gardeuq hawngae tiqjawr noeqmawr mir-a. Gardeuq oe nae uiqle-awr nae, bala tiqsiq tiqpov tiqpov-aer yaerbof dzawle nar, tiqjeq aqpaq yurlef-awr nae, irkanr pawnae yurlef-awr nae, saqpir yurlef laq laer aqjeq yurlef-awr nae tiqkawv lof dzaqtaf dawrtaf-euq nar, gardeuq jawr nae dawqja ja ja jawr-euq noeqmawr mir-a. Nar gar heu haeq heu bymr hawngae khawfni noeqmawr lar taef-a. Nar mirnae arhu dzeurlaf-euq lof-aer mrnya ni aqduimaf guiqlanq tiqpov parya sharcaw nga siq. Aqyuif aqnyir haeq gardeuq aqduimaf dawqcar narhaq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Arhu dzeurlaf-eu jeq-anr noeqmawr mya de. Aqduimaf guiqlanq yawkhav khav yashar mya. Dzeurlaf ngae-euq lof-aer bi of khof-aer nyani, aqyuif aqnyir-or, haeq gar tiq khof nyiq khof byanlar-euq mya gardeuv-anr hawrjeq heulof-aer byawqbyawq-aer maqya tser ghaq ni pyeuf-ir-euq nar, mirnan khof, mirnan khof nga lawr hawrjeq pirti cawq khawfni maqya janr-euq nar, sanqbof khawfni maqya dzaw le-euq nar, hawrjeq nar haeq tsuif nuv khawfni haeq gardeuv-anr, gardeuv hawrjeq ABS 4 maqngeur nar ABS 4 teugar deuv dzawluf-eu tiqbyan tiqlof dzawluf-eu deuq-anr aqyawfmaf-anr dzawjir-euq yawbui bui, yawbui yajanr naeq nga laer heulof-aer noeqtaq ma. Aerlawr khawfni laer ardzaeq-aer maq lavhuiq ni heugar gardeuv jawr-eu tsawrhaq taef-aer yawzaqzaq laer heulof-aer janrnaeq ma laer heulof-aer noeqtaq ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq gardeuv-anr yawqjawr yawq dzaw le-euq ABS 3 maqngeur nar ABS 0, ABS 6 laer dzaw le-euq yawqghaq navluf-anr yawshuif shuif laer arhu dzeurlaf ngae-euq lof-aer bi dzaw khof le mawf mir-a. Nar, aqdui ha-euq Aqkaqzaq Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-awr, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni yamr davlef ni heulof-aer noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae guiqlanq yawkhav khar shar caw naeqlaf aqyuif aqnyir-or. Aqyuif aqnyir-or, haeq gardeuv-anr anrlar dzeur-euq deuq-anr haeq laer bisiq bigaq-eu jeq arcuiv ja ma. Hawrjeq mirkhanq pyeuflar-euq jeq arcuiv ja ma aqyuif aqnyir-or. Aryamq gar circuiv yur nae, Lar-awr meuq garkawv-anr tafler nae heu arcuiv ja ma aqyuif aqnyir-or. Lar-awr mirkhanq-anr nae lafbui mirkhanq teugar teu nyiq khanq-eu gharduq arcuiv ja ma. Lafbui meuq-anr nae รถไฟฟ้า laer nga lawr aqyuif aqnyir-or. รถไฟฟ้า laer aer-eu khoer lafbui mirkhanq-anr nae Lar-awr mirkhanq-anr keuv janr keuvle taq nga nar, สินค้า mrmyawf awqpaf awqnyoer arsiq arluv tawq-eu teu maqngeur nar, shaqha-eu teu, hawrjeq arhu nar, naqgur lawrgawv nae tawqha nga maqngeur nar-awq ni, teu pawnae laer shaqha nga. Nar aqnymr-aq รถไฟฟ้า laer, รถไฟ laer janrdov-aq taq-awr nae aer gar pawnae smq nga aqyuif aqnyir-or. Haeq teugar teu lafbui meuq-anr nae Lar-awr mirkhanq-anr janr keuvle taq nga laer tov-aer nya aqyuif aqnyir de. Nar teumirnae haeq teugar teu khawfni aqdui ha-anr dzawgeuf tiqjeq mya, bisiq nya tiqjeq jae aernaeq mawf mya aqyuif aqnyir-or. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, hawrjeq Manq mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv aqyuif aqnyir-or, haeq dzeurlaf ngae tiqjaw byanlar-euq nga. Heugar deuq-anr hawrjeq Tarkirlek laer nga lawr, Taqciqler-anr hawrjeq maqpur miqsiq tsawqlar-awr nae, ชาวบ้าน laer nga lawr, puzaq deuq kov ghaq shir-awr nar, bi tsawqnar-euq deuq 30 ghaq aerghaq byanni tsawqnar ngaq jer laer tov-aer aer mya. Teumirnae Manq meuq paw ni meuq suqsaq luf nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqnymr sarkaq-anr aqduimaf yawdaef daef teugar teu-aq, aqgeu jeq gharduq daefle laer aqduimaf yashar noeq nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae haeq irlar gar-awq ni maqpur miqsiq tanr taq-awr nae yabi tsawqsaef khawf ni jawr, lo nae bi cuqsaef khawf jawr mirnae nar, tsawrhaqzaq teu aqnymr sarkaq-anr tsawrhaqzaq gaq-eu jeq cuiv-awr nae Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar luf nga aqyuif aqnyir-or. Nar Manq meuq-anr pyeuflar-euq garkawv heulof mae aqyuif aqnyir de nar, smq kawv tiqkawv-aq mirkhanq, mirkhanq nar aqjox nga laer aernar haeq laer nga aqyuif aqnyir-a, aqnymr Russia, Russia hawr nae Ukraine yawqha guirdeuv deuv laer ghae nga. Nar teumirnae aqnymr guirdeuv teupov deuvlar-euq nar, naef-awr shuf-eu jeq ghawqmyani ghawqmya jeq dovlar-eu paq nga-iq laer aqyawfmaf heulof-aer jaluf nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, haeq laeqhmq taq-awq de. Aqnymr pyeuflar teugar teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr aertaq dzeur mae. Guirdeuv deuv-eu jeq hawr-eu naef-awr shuf-eu jeq maqngeur nar, zawr ghae-eu nargawr maqngeur nar khawfni, mirluf luf-eu jeq dov-a taef-a laer aertaq-euq lof-aer, aqnymr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq-eu deuq maqngeur nar jeq byanlar pyeuflar luf mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq, aqdui ha iqnan aqgeu jeq-eu garkawv nae ghaq yurgeuf nga laer nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq gharduq daefle laer garkawv uqdzan taqtaq-awr nae haeq dzawgeuf lar ma. Teu-aq guiqlanq saflar paw, aqdui ha-euq saflar paw dzardzaq-eu jeq pyeuf-a aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aernar, shiqshaq paw-euq gharduq daef ma laer aernar, aqdui ha haeq gar mirtsaq khoertav mawrlar-eu jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae aqdui ha yamr yashar luf-a. Nar khoerngae tiqjawr aqdui ha guiqlanq saflar paw dawqpae maqtaq ni jawr nae, Shiqshaq paw taef-aer dawqpae taq-euq nar, aqdui ha-anr ghaq baq baq lar aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqcawq lof-aer pyur lavjav-eu aernaeq-aq, maqawq aqyuif nyir-or. Nar mirtsaq khoertav teu-aq pyur maqjav-euq nar, ghawqshar shaq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. Aqdui ha guiqlanq saflar paw-euq dzar maqdzaq ni maqsiq nya taq nar, teumirnae aqdui ha saflar paw dzardzaq taq-awr nae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teu-aq aqjeq gharduq daefle laer siqduq taq-awr nae, aqkar karzir-euq garkawv maqngeur nar, aqdui ha saflar-euq garkawv siqnya taq-euq nar, khoerjeq-eu saflar-euq dzardzaq taq-euq nar, aqdui ha aqgeu jeq gharduq daefle laer siqduq-awr nae yawdaef daef nar, pyurshuir myawqganq maqjav khawfni, aqcawq lof maqjav khawfni, tiqnan dzaq-eu tiqnan jav-euq nar ghaq ur nga aqyuif nyir-or. Nae teumirnae aqdui ha saflar paw-euq dzar teumirnae yadzaq nga, saflar paw-euq garkawv teumirnae yadzawgeuf nga aqyuif nyir-or. Haeq teugar aqnymr aqma deuq nae sarkir kamq taq-euq gar haw-ir ma. Aqma deuq sarkir kamq taq-euq gar hawngae tiqjawr laqkhaq caer lar nya. Aqdui ha aqkaqzaq beu arhu dzeurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqya gaq haw-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaq haw ngae beu, aqdui ha beu aqpoeq pi hawr-eu aqpoeq pawvlawf tawq mya lawr. Iqbax shar pyaeq ma de arjir ngaeqlaeq lar nya aqyuif nyir-or. Aqpoeq pawvlawf tawqluf-eu maqngeur nar lawrcif laer kur nga lawr. Nar tiqghaq navnav beu nirpaq gar-eu laq laer aer mya lawr. Nar naef nae dzoeqdzaq bimr taq-awr nae maqngeur nar naef nae bimr lanr taq-awr nae naef-eu zaqkhav geufluf mae aqduimaf. Nar haeq gar aqma teudeuq nae aqyawfmaf nae sarkir kamq taq-eu gar narhaq-aer ngae tiqjawr, aqyawfmaf nirpaq gar-awr nae aqyawfmaf naef-eu zaqkhav geufluf khawfni, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur shir nae ghofdaef lar-euq baoq khoer nae teujeq-anr deuvtsaev nya nga aqyuif nyir-or. Haeq gardeuq-anr sarkir kamq taq mae. Aqyawfmaf aer-eu nar, nirpaq gar-eu laer aer nar, naef nae maqpyaeq nar, maqir dov nya laer aertaq, irdov nar yashir-a laer aerlof-awr khawf, aqnymr haeq naef nae aer-eu dawq teu aqjaqmyawf lawr ngaq, Sanqpaq Yeqsur maqbaeq ler lawr ngaq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr maqbaeq ler lawr ngaq laer haeq mawrlar mya. Haeq gardeuq-anr aqyawfmaf nirpaq geuf taq-eu khawfni maqgeuf ni dov-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-aer ngae tiqjawr maqya shirni, laqkhaq caertavni, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq tsergeuf-awr nae daefluf gar ya haw ngae. Teumirnae aqyuif nyir haeq gar sarkir kamq taq gar haw-ir ma. Sardawq khawqnymr aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngar-aq, ngaq tsawrmyanr-aq, Bursav laer le de. Nar pu nga laer nar-aq, saqyoer bofdaef jawr le. Arjeuq arkeu nga laer nar, poemyaq kaq-a, ngar danqdzaq-ir-eu poeqzaq, ngaq poeqzaq bawr-aq. Ngaq arkhof nga laer nar, 70 nga, tsuif ni khof dovle ma. Ngaq tsawrmyanr nar Meuq laer kur-eu, caemuiq ma, karlaq guq danqdzaq-ir nae jawr-eu, 49 khof khawf armaf arkhof nar, nar-aer khawf myavshaw lawr jawr-eu. Ngaq tsawrmyanr Arshuif Muiqpov laer, 74 khof, Baflawr mir laer khoergar jawr-eu ma. Nar ngaq nae civpir gar nae ngaq nae nyirpaq tsov-eu-aq, 70 khoer 47-anr tsov-awr nae, 20 khof jeq mr dzaq-awr nae, 20 khof jeq mr dzaq-awr nae-euq, 11 khof ma, Miqyaer-anr lafdawq ler jawr-eu, ngar iqnan Miqyaer-anr laqkhaq caer nya. Nyirpaq geuf-eu laer aernaeq-euq, nyirpaq geuf nar-aq, geuf-eu yawshuif-anr nga, oeq khof ngaq khof-aq laqkhaq daer caer caer lof-aer bymr nga le. Arnar khawr geuf bymr nga nar-aq, zaq jir maqngeur jeq maqngeur jeq nargawr myaqlar, narngar jir nargawr myaqlar lar ghae ghae-aer-euq, maqgeuf ma maqgeuf laer geuf jeq maqngeur nya ha laer noeqkhof lar nya laer, Kalizaq geuflar nga laer nar lawq. Arma-iq hir hawr nga nae Kalizaq geuf lawnmr-aq, shaqzanq heu maqza puq maqza mawr law hawr nga laer hawr nga nae geuf paq law hawr-a laer, mq tiqsiq boeqdzaeq gar dur mir-a hir laer, laqkhaq zawr paq caer nya Kalizaq geuflar-eu. 40 khof khawvlar ngae, aqkuir heu tsawrhaqzaq yawdaef heulof daef gar nae, heulof nuir gar nae khawf aqlaf maqcanr turlar gar khawf maqturlar nya laer ghae, heulof pyeuf-ir pyeuf-ir shaq-iq. Nar heulof pyeuf-ir pyeuf-ir shaq nar, nyirpaq bi haw, nyirpaq bi haw nar, nyirpaq garma canr nga laer aer-a. Nyirpaq garma canr mirnae, aqcawq dzoeqdmq pirdmq dae-euq mirnae maqluv lar nya nga laer. Nar nyirpaq bimr, guiqlanq huiq nar khawf heugar byov-ir laer, guiqlanq maqhuiq nar khawf nawq nae maqnaef nae maqbi naq-eu nar maqnaq nya laer, 50 khof 45 khof-anr yashir dovlar mae laer lof aer-a ngaq-anr. Nar ghaenya-eu nar ngar maqgeuf mawf nya laer. Nar ngar 40 khof khawf nga khof heulof shaq-eu taf nar, 42 khof khawflar nar Kalizaq geuf-ir-eq. Maqshir nga laer, ngar Miqyaer yaq-ir laer, ngar Miqyaer ghoe ma laer, ngar guiqlanq shar ma laer, heulof-aer heulof shar shar heulof cae ghaq nae nymr nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirpaq geuf geuf jawr-eu deuq-anr bae-euq, ngaq nae-euq, ngaq nae jawrjanr hawr nga sheuq-eu khoerdeuq lawr lawq. Tiqjeq taqpar geuf, mirpaq geuf geuf taqpar jawr. Lawrcif zaq taqpar geuf de, ngaq lof-aer ngaq paeqzar baef laf lar, ngaq tof zar tof le laer nar, ngaq lof-aer Kalizaq geuf-awq laer aernaeq ma. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ghaqler-euq baqda bar nae ghaqler maqnymr nar, mir-eu paw can khoerkhawf, ngaq nae can caev-eu lawrjmr khoerkhawf maqjav mae nymr-aq. Ngar maqghoe-eu lof-aer byovkhaf mae laer, heulof-aer yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mya-aer ngaq-anr beu Miqyaer jan nar ghaqler mae yawqjeq nar. Shawrjaev ni ngaq nuima shawrjaev yawqjawr nar-eu, Aqda Miqyaer ngaq nae jawr mae laer noeqtmq mir-a. Daef khawf Miqyaer jan, shir khawf Miqyaer jan, aqgar ir khawf Miqyaer baoq, huiqdui dui mae nae noeqtmq taq ma nga. Ngeur mae laq? Aqda baoq teu-aq, uicuiv taev ghae maqaer, Miqyaer maqjan tiqghaq-ir taqjawr. Zaqmiq zaqyo, yawqghaq nar Miqyaer jan-awq, mirtsaq khoertav daef daef-a lawq. Yawmuiq mya de. Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-euq mirnae laqkhaq caer mya. Teumirnae haeq gar Yeqsur nae maqghaqler nya-euq tiqjeq maqjav. Aqyuif aqnyir aqgeu ghaq heulof-aer shaqluf nar khawfni Sanqpaq Yeqsur janlar-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr tsafnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawr aqyawf jawr paw uvlar gar dawqluf mae de nar, naef Saqdaq nae khaeq-awr khavluf gar aqyawf hawluf mae nar, aqyawf ghawqshaq gaqluf mae. Aqdui ha-anr bi uvlar-eu laer dawqluf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae maqghaqler nya-euq tiqjeq maqjav nar, awqshoe gar aqma tiq ghaq aer mya. Daef khawf Miqyaer jan, shir khawf Miqyaer jan ma laer aqyawf heulof-aer aer mae. Nar teumirnae tiq ghaq paraer taq-euq nar, nirpaq geuf baebae ngae laqkhaq caer mya, nuisar of mya laer aer mya. Aer-eu lawr khawf, oeq khof ngaq khof byan nya laer-aq, shaqzanq nargawr taef-aer ya tanqpuq-awr, narlar-eu jeq, pyaqlar-eu jeq, guqdzaq lar-eu jeq taef-aer ya tanqpuq mirnae, keuvle mirnae aqyawf noeqshaq lar-euq mya laer tov aer mya. Nar Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler mae de. Nar dzar tiq ghaq paraer nar, 40 khof byan ngae tiqjawr aqyawf heulof-aer ghae lar nae, maqgeuf mawf nar, maqgeuf nar khawfni yashir mae laer tov aer mae laer, tov aer naeqlaf mae laer kaq mya. Aerlawr khawf aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aqyawf noeqtsaev nae janlar-euq mirnae, aqyawf maqshir ni iqnan keuvni daefluf ma laer aqyawf sarkir kamq mae. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir khawfni heulof-aer aernaeq ma de. Aqdui ha daefluf teu-aq, aqjeq gharduq daefle maqngeur nar, aqdui ha yawdaef daefluf teu Miqyaer-anr siqduq taq-awr nae daefluf ma laq laer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf lar nga aernar, uqshoe aer-euq lof-aer, uqshoe aer-euq lof-aer aqduimaf aqdui aqjeq gharduq daef-eu le laer lawr, mirtsaq khoertav aqdui aqgeu jeq gharduq daef le laer, aqyuif aqnyir-anr haeq gar deuq-anr hawr maqdan nar khawfni tersar taef-aer narhaq nya taef-a de. Nar teumirnae bi narhaq mawf mya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, tiqhaer larkhaeq taef-a. Nar teumirnae aqdui aqgeu jeq gharduq daef le laer povduq-eu khoerngae nan-aq, siqduq-eu khoerngae nan-aq, shirmanr tsanrlar mae laer aertaq de. Aqgeu nan maqpov duq nar khoerngae nan-aq, shirmanr maqtsanr siq jer. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq teu-aq arsaq saqduq maqngeur mirnae aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha haeq laer sharnoeq aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer bae ngae nae tiqjeq aqpaq bae-euq khoer-aq, tiqjeq aqpaq-eu gharduq maqngeur nar, tiqjeq-anr gardanr bi tsoeqler-eu laer baetaq-euq mae. Aqdui ha daefzir khawfni heulof bi shar noeqmawf nya aqyuif aqnyir-awr. Haeq gar uqkhov haw ma aqyuif aqnyir-awr. Uqkhov teugar teu hawngae, tsawrhaqzaq baedov lef ngae aqyawfmaf tsawrhaqzaq-anr uqkhov bi khov laer bae-euq mae. Pyawqkaq teu khawfni myavnuiv-euq gharduq maqngeur nar, haeq gar deuq-anr saqir tav sar laer aer nga lawr, myavnuiv ghawqmanr kaq gar maqhaw nya-eu deuq, maqngeur nar, myavnuiv dawqpae-anr maqhaw nya-eu deuq, yatsanq nga aqyuif aqnyir-awr, yakaq nga. Teugar teu tsanq nar mawrshawr lar gharduq. Teumirnae tiqjeq aqpaq janrdov lef ngae, tsawrhaqzaq nae janrdov luf-eu teugar teu khawfni, aqyawfmaf tiqjeq aqpaq-euq gharduq janrdov lef mae aqyuif aqnyir-awr. Nar Miqyaer aqduimaf-anr bae-euq khawfni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov-ar ni gharduq bae mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf kharngeur-eu bae-anr naeq taq-awr nae, aqyawf aqduimaf-euq mawrdo-anr mirtsaq-euq shaqjaev nae taev-euq ma laer aertaq. Aerlawr khawf, aqyawf nae maqbae-euq tiqtiqdawq-anr naeq taq-euq khoer aqgeu jeq nga laer nar, aqyawf saf baw-anr naeq taq aqyuif aqduimaf-anr. Aqyawf saf aqduimaf-euq daefzir-anr baw-anr naeq taq teu, teu baqdanae aqduimaf daef-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, teu baqdanae aqduimaf Miqyaer-anr dur-a aqyuif. Miqyaer-anr dur laer aer gar teu-aq aqgeu jeq nga laer nar, aqdui haq saflar teu shir-eu maqbaw aqyuif. Nyiq pov tiqpov yashir-eu laer aer teugar teu-aq, shiqbuir lanma-anr yagaq-anr gar aer mae aqyuif. Nyiq pov tiqpov par daefler-eu laer aer-eu teu-aq, Aqda Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir daefle gar aermawf-eu mae aqyuif. Nar teumirnae aqdui haq mawrdo shiqshaq teu shir-eu baw-awr buq-ir-eu baw lawr khawf, aqdui haq saflar Miqyaer nae aqduimaf-euq nae maerbawq-anr baw-anr naeqlaf-euq teugar teu-aq, shir-eu maqbaw aqyuif. Nar teumirnae aqdui haq-euq jawrduq nyiq tsanr jav nga. Mirtsaq khoertav-anr shir-awr, mirtsaq khoertav-anr zirjir-euq nar, khoer-aq, shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq nar, aqdui haq aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer, aqgeu deuq-anr jawrler laer daef-eu laer, heugar mirtsaq khoertav jawr ngae nae tser nya nga aqyuif. Nar teumirnae, haeq laer narhaq-awq, yawqha mawrdo yawqha, aqdui lawr, aqdui aqjeq gharduq daef-eu le te, aqdui aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer, maqngeur nar, ngar aqgeu jeq-eu gharduq daefluf-a ler heu laer, Miqyaer ngaq-anr aqgeu jeq gardanr bitsoeq laer bidaefle-a ler heu laer, yawqha yawqha tiqpov narhaq-awq sher aqyuif. Nar, heulof-aer ngae, yawqha-euq nuinoeq nae, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr nae maqsiq nya aqyuif. Aqgeu jeq nae siqlar nga laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw nae siqlar nga aqyuif. Miqyaer aqdui haq-anr aqjeq gardanr bitsoeq laer baetaq-euq nga laer. Nar, aqdui ha siqnya lar ngae tiqjawr, aqdui ha yaerbof gui ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqduimaf-euq daefzir lafkhoer anrluf mae de. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tiqnan nae yawshawr saflar nawr jawrgar oe dzeur mae. Yawshawr saflar nae nawq-anr jmq diqtaq dzeur mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq zaqmar, Miqyaer-euq tsawrhaq le laer, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu tsawrhaq le laer nawq-anr jmq diqtaq dzeur-aq. Nar teumirnae Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu jeq pyeuf-a. Nar teumirnae yawshawr saflar nawq-anr, nawq-euq lafkhoer jawrle dzeur-aq. Nar teumirnae nawr yaerbof gui ngae nawr ghovshaw lar mae aqyuif. Aqduimaf aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer aqsur-anr ya dzawgeuf-a, aqjeq-anr ya dzawgeuf-a laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ya dzawgeuf mae aqyuif. Aqduimaf-euq daefzir-anr dzawgeuf-eu maqngeur nar, hawgeuf par ghae-eu ghawqmya ghaq jawr mae yaerbof lafkhoer. Aerlawr khawf iqnan ngar tiq ghaq-euq garkawv yurlaf ma aqyuif. Aqsur ghaq garkawv nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv. Aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf kar-euq aqyuif. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Pirlirpiv Kalizaq armur-anr aqyawf nae bofnaeq-eu yaerbof tiq, aqjox-aer tiqdmq maqngeur nar khawfni, tiqdmq laer ya aer nga. Aqyawf Pirlirpiv sanqbof teugar teu Pirlirpiv-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq aqyuif. Nar aqyawf gharduq aqjeq gharduq daefle laer aqyawf siqduq-awr nae aqyawf Kalizaq armur, Pirlirpiv Kalizaq armur-anr aqjox ghaq bif nga laer nar haiq luf biftaq nga aqyuif. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq-aq, ngar daefluf-aq, Kali mae laer. Aqyawf gharduq-aq, aqyawf daefluf taq Kali-euq ma laer. Maqngeur nar Kali mae laer. Shir-eu nar khawfni, ngaq gharduq-aq jirjeuq ma laer. Aqyuif nymr, nawr nawq-euq gharduq aqgeu jeq gharduq le. Maqngeur nar aqdui-euq gharduq aqgeu jeq gharduq le. Tiqghaq navnav heulof-aer noeq bawr. Ngaq-euq gharduq-aq ngar daef nar khawfni, pyurshuir myawqganq pov gharduq ma. Maqngeur nar ni dzaqbyawq dawrbyawq gharduq ma laer. Teughaq laeq maer laf aernar, aqyuif nymr, maqlaeq yar. Pyurshuir myawqganq jav mawf mae, jav-eu yawmuiq mae. Nar dzaqbyawq dawrbyawq khawfni yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aer nga nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni aertaq mae. Aqkar tiqnan mq khoertav jawrler ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaqbyawq dawrbyawq ma laer. Nar Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, pyurshuir myawqganq khawfni mq khoertav-anr nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer. Aqyuif nymr haeq teumirnae maqmuiq maqngeur-a. Aerlawr khawf aqduimaf pyurshuir myawqganq nae Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer jawrpaw maqle ganr nyani ghoe tsoeq lar-euq nar khoer-aq maqmuiq jeq pyeuf-ir shaw-euq mae aqyuif nymr. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf gharduq-aq heulof-aer nga aqyuif nymr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-aq Kali mae laer lawr. Aqyawf gharduq-aq, aqyawf daefluf-aq Kali-euq mae laer. Nar ngar shir nar-awq ni ngaq gharduq-aq jirjeuq ma laer aertaq nga. Aqjox aermawf nga aqyuif nymr teugar teu tsar tiqdeuv par haw kar-iq aqyuif nymr. Haeq laer aertaq nga aqyawf. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 22 laf-aer taef-a. Aerkhawf ngaq-euq mawrdo daefluf-aq, ngaq-euq mawrdo daefluf nar, ngaq nae mr-euq gardeuq arsiq siqle taef-a. Khoermirnae ngar aqgeu jeq-anr tsergeuf paq nga laer maqpar aer nya nya laer aertaq nga. Aqyawf nyir aqyawf gharduq-aq haeq laer aertaq nga. Aqyawf gharduq-aq mirtsaq khoertav yawdaef daef nar, aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq mirnae, nanr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar tsawrhaq myaq duidui luf-a laer aermawf nga, arsiq siqle luf-a laer. Aqyawf gharduq-aq yawdaef daef nar khawfni, Kali-euq gharduq ma laer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja taef ma laer, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr tsafgaq ir-eu gharduq daef ma laer. Nar teumirnae, heudeuq-anr mirtsaq khoertav jawr nar-awq ni aqyawf gharduq-aq arsiq siqle mae laer, heugar jawr nar khawfni aqyawf gharduq-aq jirjeuq mya laer, maqngeur nar khawfni gardeur jawr nar khawfni aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mya laer aqyawf heulof-aer nga. Maqngeur nar khawfni aqyawf mq khoertav jawrler-eu mirtsaq khoertav zirjir nar khawfni aqyawf gharduq-aq jirjeuq ma aernar, jirjeuq aqgeujeq nga aqyuif nyir-awr. Aqyawf gharduq-aq mirtsaq khoertav-anr zirjir-eu nae jawrler nar, khaeq-eu khav gar maqya daq-eu, maqngeur nar nargawr gar maqya daq-eu, arpyaq pyaqlar gar maqngeur nar jawrsar maqdov laf laer gar maqya daq-eu, nar uqcif paw maqyuf ni jawr nar khawfni nar-anr paw yuf yoer lar heulof gar maqpar yadaq. Hawjeq mq khoertav jawrler nar maqngeur nar khawfni teunav maqtser huiqdzaeq-a, Sanqpaq Yeqsur nae yajawr ler nga. Sanqpaq Yeqsur nae yajawr ler-eu khoer-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar shir-eu maqbaw, nar-eu maqbaw, noeqshaq-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir yadaef ler-eu khoer nga. Aqyawf aernar, aqyawf gharduq jirjeuq ma laer, khoerpaw ghawq jawrler mawf, teupaw ghawq jawr mawf, heupaw jawr mawf-eu nar, mirtsaq khoertav-anr gaq mirnae maqngeur nga aqyawf-aq. Tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq zalar duidui mirnae, teughaq Miqyaer maqsiq nya lar siq-aer ta, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv ya janaeq-aer ta laer aqyawf heu hmq-anr khanqlanr-eu baqdanae, aqyawf mirtsaq khoertav jawr nar khawfni aqyawf gharduq-aq arsiq siqle maqngeur nar guiqlanq pyeuf mirnae, heu khawfni tserpar ghae mirtsaq khoertav zirjir nae ba, Sanqpaq Yeqsur nae jawrler khawfni, khoer-awq ni byawq-eu laer-a, laqkhaq caer lar par ghae laer-a, khoer-aq tserpar ghae laer aer ngaq aqyuif nyir-awr. Aqduimaf-eu daefzir laq, aqjox ghae nya aqyuif nyir-awr. Aqgeu jeq noeqtmq le, aqgeu jeq gharduq daefluf le. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqyuif nyir-awr haeq laer, mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef-eu aqduimaf-euq gharduq aqgeu jeq gharduq le. Nanr nae aqduimaf aqgeu jeq-anr aryamq bif myaq luf le. Nanr nae aqduimaf-euq bawqtov maqngeur nar, aqduimaf nuinoeq noeq ngae, aqgeu jeq-eu gharduq noeq le. Aqgeu jeq-eu gharduq-anr shar sawr luf le. Aqgeu jeq-eu gharduq ghaq jir luf le aqyuif nyir-awr. Haeq heulof-aer aqyuif nyir kurcawq ma. Iqnan-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer haeq gar yawqha mawrdo yawqha tser mrlar-eu jeq pyeuf ma aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae pyurshuir myawqganq-eu gharduq povluf nar khawfni, ardzaeq taqkhanq lanr aqyuif nyir-awr, ardzaeq taqlaejae. Miqyaer jan-awq laer aernaeq mawfnya. Miqyaer-aq tiqpov taef-aer nawq-anr heumyav ni geuq laer maqbi jav le-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer aqyawf siqnya jir taq-euq mirnae, aqdui ha pyurshuir myawqganq zalar nar Miqyaer ngaer nya. Pyurshuir myawqganq javlar nae pyur javlar nar aqduimaf nuima huiqlar. Aqduimaf-anr micaer miseuq nyiq paw tav-awr nae aqduimaf-anr lavtaf lar-eu lof-aer pyeuflar nya pyurshuir myawqganq ta. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf arnavni bifnaeq-awr nae tsaq nga. Armyavni jav-awr nae aqdui ha yawdaef daef-eu Miqyaer-euq garma nae maqdov-ir ni tsaq nga laer Miqyaer aqyawf siqnya luf mae. Teumirnae Miqyaer bi jan mawf nya aqyuif nyir-awr. Teumirnae yawdaef daef ngae aqdui ha aqgeu jeq gharduq daef le laer, haeq yawqhar yawqha tser mr-aq aqyuif nyir-awr. Yawqhar yawqha sharnoeq-awr sher, Miqyaer-euq gharduq mrluf ma laq, maqngeur nar yawqha-euq gharduq mrluf le laq laer aqyuif nyir-awr. Nar aqyuif nyir-awr, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgeu deuq-anr jav nar, nawq-euq nuima khawf khoergar jav-eu mae laer taq. Aqyuif nyir-awr, aqduimaf tsawrhaqzaq teu haeq laer nya aqyuif nyir-a. Aqdui ha-euq pyurshuir myawqganq aqgeu deuq jav nar, aqdui ha-euq nuima khawf khoergar jav mae laer aer-eu nar, nuima taef-aer maqngeur lawr aqyuif nyir-awr. Pyurshuir myawqganq-anr gaqler taq-awr nae pyurshuir myawqganq-anr pov laejae nar, aqduimaf-euq nuinoeq teu aqgeu ngae noeq khawfni, aqgeu ngae bawqtov tov khawfni, pyurshuir myawqganq aqjox javlar ni laer taer tov nga aqyuif nyir-awr. Tiqkhaeq aryamq tiqkhaeq javlar khawfni, ngar pyurshuir aqgeu deuq pov-ir nmr haeq laer aer laer tov nga. Haeq tmq-anr aermawf mae aqyuif nyir-awr. Aqduimaf-euq nuinoeq maqngeur nar, aqduimaf-euq nuima gar deuq jav laer. Nar teumirnae aqduimaf teujeq-anr gaqler dzeur taq-euq nar, aqduimaf Miqyaer-anr aryamq maqbif naeq nya aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer nya aqyuif nyir-awr, ngaq-euq gharduq-aq daef nar-awq Kali ma laer, shir nar khawfni ngaq-euq gharduq-aq jirjeuq ma laer, aqyawf aqjox aer nga teugar teu, aqyawf-euq gharduq-aq Sanqpaq Yeqsur taq aqyawf pyurshuir myawqganq ma laer aermawf nga. Aqyawf mawf-eu tiqjeq ma laer, aqyawf gaqdui dui-eu, aqyawf geufmawf duidui tiqjeq ma laer maqngeur nar-awq ni, mirtsaq khoertav yawdaef daef nar khawfni, aqyawf-euq gharduq-aq arsiq siq ma laer aer-eu teugar teu-aq, Mirtsaq khoertav yawdaef daef nar khawfni aqyawf-aq pyurshuir myawqganq-anr gaq-anr nae daef maqngeur laer aermawf nga. Miqyaer gar mr-eu gar daef-eu taef ma laer, Miqyaer nae bidzaq nar dzaq, Miqyaer nae maqbidzaq nar maqdzaq ni khoerlof-aer daef ma laer. Aqyuif aqnyir-or hae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tiq meuq tiq meuq tiq meuq-anr ir-aer, tiq pu tiq pu ir-aer, aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-aer ngae, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqbi ja-eu tsawrhaq nae aqyawf-anr haqlo nae bifnaeq, aqyuif aqnyir-or. Haqlo nae bifnaeq-aer nae, nawr sharnoeq haw, aqduimaf sharnoeq haw. Hawjeq Irsaqleqlav tsawrjeuq de, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf haqlo yur nae bif-eu laer aernar, 100 ghaq-anr tiq ghaq khawf maqdzer nya jeq, aqyuif aqnyir-or. 100 ghaq aernar 100 ghaq yashir mae, taf laer bisaef mae. Aerlawr khawf ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqjox dzeur nya nga. Aqjox dzeur nya nga aernar, aqyawfmaf-anr bif-eu, aqyawf-anr bif-eu khoerdeuq lawr, tsawrhaq khoerdeuq, ghaqkhaer Pawrluv-aq shirkhav ngaq laer dur nga, aqyuif aqnyir-or. Shirkhav ngaq laer dur nae, myafler jeq ngaq ngar sar sawr ngae-aq lawr, myafler nae shirkhav nga laer saqmaq par ghawr nga laer dur nae, ba puqdzer-anr gheu dzae-ir nga, khoergar deuq-anr nae lawr-ir nga, aqyuif aqnyir-or. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teunavni yadaq-eu khawfni Miqyaer aqyawf nae maqjawr nya or-ir laer aqyawf maqbyaer-aq, maqngaeq haw-aq. Aqyawf-aq siqnya luf mae, aqjeq gharduq mrluf laer. Tsawrhaqzaq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ni, tsawrhaqzaq shiqshaq-euq nuikhanr mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr byaerdzae nyani-aq, maqawf-a laer. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav heujeq-anr bigaq-eu, tsawrhaqzaq-anr mirtsaq khoertav-euq mrjeq sharkawv bigaq-eu laer naef saqdaq dzoeqluf mae laer aqyawf siqnya luf-a. Naef saqdaq nae geurdeuv dovluf laer siqnya luf mirnae, aqyuif aqnyir-or hae, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heulof gar ya tanqpuq ngae aqyawf ghaq maqpaf. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir khawfni heulof keuvle nya mae, aqyuif aqnyir-or. Pyurshuir maqjav ni-awq keuvle nya mae. Dzaqdawr maqjav ni-awq keuvle nya mae. Aerlawr khawf Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Iqnan nawr pyurshuir myawqganq maqjav ni yashaq-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae nar, nawr poeqdzaeq dzaeq-eu jeq za-euq mae. Nawr mirtsaq khoertav za-euq navmaqtser 10 myav zataq-euq mae ba mq khoertav, nawr aqcawq navmaqtser khanqsaer zadzaeq mae, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu aqjeq gharduq daefle maqngeur nar, pyurshuir myawqganq gharduq daefle laf maqngeur nar, shiqshaq-eu nuikhanr gharduq daefle laf. Tiqghaq navnav aqyuif aqnyir-or, ngaq-anr aer ma, aqcawq-anr maqpar aer ma, aqyuif aqnyir-or. Ngar khawf dzeurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, haeq laer nya, aqyuif aqnyir-or. Pyurshuir myawqganq povtaq-awr nae, pyur teumyavni lavjav-awr nae, irkanr tsovmuiq-awr nae, maqngeur nar aqcawq kharjav-eu jeq povjav-awr nae, dzaqbyawq dawrbyawq, dawrbyawq dawrbyawq-aer daef ma laer, cawq maernmr deuq kurguf laf-awr nae ngaq nymr lar nae jirbaq tawr laf laer, aqjeq janr laf laer yawbui bui ma laer, yawqnan nav heulof dzaqbyawq dawrbyawq-aer tovjawr ma laer ngar heulof noeq-eu. Gar heu nga aqyuif aqnyir-or, naef saqdaq-eu jaqmyawf maeqshi-anr tawvler-euq ngar arhu heulof-aer sharnoeq ma. Nar iqnan maqngeur nya, aqyuif aqnyir-or. Aqjox siqlar ngaq-aer nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bae-awr nae, aqduimaf aqdaq erbav-euq baqdanae maqngeur nar, aqdui ha tsawrhaqzaq iqbax mr nae coq-ir-awr nae lavpar lavcawv ghae-euq Miqyaer-euq shaevdzeuf maqngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar ni lavcawv ghae-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zir nae tiqpov par zeur khof le-euq khoer-aq, aqduimaf-euq daefzir-anr zeur khof le-euq khoer-aq, aqduimaf-anr heujeq-anr, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr gaq-awr nae, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr noeqtmq taq-awr nae bidaef-eu maqngeur nga laer ngar siqnya, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-aq aqduimaf-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae bi kakhof le taq, aqyawf yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqyawf yawshaef khanqsaer dov-ar ni baetaq nga laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or haeq ngar iqnan yawdaef daefluf teu-aq, Miqyaer yaerbof aernaeq laf-euq mirtsaq khoertav yawdaef daefluf teu-aq, tiqkhaer larkhaer taef-a laer, daqyan lof daefluf taef-a laer heulof-aer aernaeq laf-euq mirnae, ngar mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr khanq maqlanr ni daefluf ma, aqyuif aqnyir-or. Nishawq sarpaeq yashir larkhawf ni Miqyaer naeq-aer jawrler ma laer, Miqyaer naeq-aer jawrler nar muiqdzaeq dzaeq jeq jeq pyeuf-eu mae laer, mirtsaq khoertav gardeur pyurshuir myawqganq jav-awr nae aqyawfmaf ngaq-anr ir teu-aq aqkaf ngar ta, Miqyaer-euq gar mr mr-aer pyurshuir myawqganq tiq baf maqjav ni laer, aqyawfmaf yawganr ma laer dur-euq taq, heu nar tiqnan Miqyaer maeqshi yawf ler ngae-aq, awr heughaq beu ngaq ha maqmawr nya-ar jeq mawrnya lawr ngaq lawr laer mirtsaq khoertav jawr ngae pyurshuir tiq baf maqjav ni shaq-awq ni, hae, gardeur shir ngae Miqyaer maeqshi yawf ler ngae tiqjawr, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq khanqsaer jav dzaeq-eu jeq za lawr ngaq lawr aqyawfmaf heulof-aer yamawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf ngaq-anr jaceuq taef-a maqngeur nar ngaq-anr nuikhanr maqshir ni ghae taef-a laer ngar heulof noeqtmq ma, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-awq heulof bi noeqtmq mawf mya de. Aqyuif aqnyir-or, ghaqkhaer Pawrluv-anr yadzawgeuf-eu tiqjeq dzardiq jeq nar, yashir-eu nar laer aer ngae, aqyuif aqnyir-or haeq iqnan, haeq laer aqyuif aqnyir keuv arpyar heulof bi daq mawf nya. Yawjeq majeq lawr aqyuif aqnyir-or. Iqnan yashir nar lawr aqyuif aqnyir-or, maqngeur nar nishawq yashir nar lawr. Myaqmyaq tiqpav tsawrhaqzaq nae sarkir kamq taq-euq, มะเร็ง nar lar ngaq jer laer, bala nyiq siq smr siq-anr maqpar daef nya bya jer laer mawf-awr nae aernaeq-euq nar, aqyawfmaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqnoeq tmq ni pyeuf-ir nga aqyuif nyir. Tiqpov taef-aer aqyawfmaf nuinoeq teu khoerpav deuq-anr, ngar iqbax mr taq-euq tsawrhaq Miqyaer nae aqjox yajawr lar le-eu, ngaq saflar beuq shiqbuir lanma-anr yagaq mr mya beuq laer taf laer tsawqnoeq lar jeq aqyuif nyir. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf khoerlof-aer maqkeuvle khawfni, nishawq sarpaeq yashir-a laer maqkeuvle khawfni, aqduimaf tiqpov taef-aer aqduimaf-euq nuinoeq uqduq-anr nae yashir nar laer tiqpov arpyar daq-awr shir aqyuif nyir. Yashir nar nawr nawq-eu daefzir teu aqgeu dui yajawr ler nya. Yashir nar nawq nae iqnan ghaq yur-awr nae maqngeur nar yasiq tsawrganr zmq-anr nae povtaq teu aqsur-aq yabaf geuf-a. Nawq-anr of mae laq? Maqngeur nar aqgeu jeq gharduq daefluf nya. Aqdui ha arkhof teumyav khof khov lar-euq teu aqjeq gharduq daefluf nya laer, haeq heulof-aer bi sar sawr haw mawf nya. Aqjeq gharduq janrluf nya laer, aqdui ha-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq aqduimaf mr haw mya laq laer aqyuif nyir, haeq heulof-aer bi sharnoeq mawf nya. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jov-aer taq nga aqyuif nyir, garkawv kawv tafler nae aqyawf heulof-aer taq aqyuif nyir. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq, ngaq-anr yawkhav-aer nyaefsuf lar-eu heu nyiq jeq-eu yawkaq-anr yawfluf ma laer, aqyawf-anr yawkhav nyaefsuf lar-eu heujeq-eu, heu nyiq jeq-eu yawkaq-anr yawfluf ma laer aqyawf heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Aqgeu jeq nga laer nar, ngar geufmawf-eu jeq-aq, mirtsaq-anr ghawq-awr Kali naeq-aer jawrler mawf mir-a laer taq nga. Aqyawf ghaenya-euq nar, mirtsaq heu-anr ghawq-awr nae Kali naeq-aer jawrler mawf mir-a laer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawrler mawf mir-a laer aqyawf heulof-aer nga. Heu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, heu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqyawf heulof naeq-a. Aqyuif nyir, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer noeq-eu tsawrhaq pyurshuir myawqganq-anr maqpar gaq-eu pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqpar gaqni pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtmq taef mae. Yawjeq majeq heulof ghae-eu tsawrhaq nar, iqnan tiqnan oer ngar Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq aqjox mrnya le heu laer sar sawr-aq. Nar nishawq tiqnan khawfni, ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur garkawv aqjox yamr-a laer sar sawr-aq. Khoerngae tiqjawr, heulof-aer mrluf ngae tiqjawr, saflar paw-euq gar taef-aer sharnoeq luf maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv taef-aer sharnoeq luf maqngeur nar, guiqlanq dawqmaeq-eu paw taef-aer gar sharnoeq luf ngae tiqjawr, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 khoer nawq-eu daefzir byanlar mae aqyuif nyir. Haeq laer aertaq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq jeq ter pov-awq laer, khoerlof povluf nar, nawr mawf-eu jeq dawqtawvluf, nuijeq dawqtawvluf, Miqyaer nawq-anr bidaef-a taef-a laer. Aqyuif nyir, aqduimaf Miqyaer-euq gar mr laer laejae luf ngae, aqduimaf guiqlanq saflar paw gar sharnoeq luf ngae, aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqsharnoeq luf ngae, guiqlanq saflar paw garkawv maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv taef-aer sharnoeq luf ngae, aqduimaf-anr daefzir-anr guiqlanq ghawqmyani keuvle nya nga aqyuif nyir. Maqnoeq sharduq-aer jawr ngae, guiqlanq ghawqmya keuvle nya nga. Lar ngae-aq, pyur loq nar-awq pyur jav, maqngeur nar lo loq nar-awq lo jav laer, aqjeq loq nar-awq aqjeq tov jav le nya nga aqyuif nyir. Nar, aqduimaf pyurshuir myawqganq-anr laejae-anr nae povluf maqngeur nar, shiqshaq jir paw mirtsaq khoertav javlar jeq-anr povluf nar, tiqnar aqduimaf noeqshaq-eu jeq maqngeur nar khawfni, noeqzanq-eu jeq taef-aer yatanq puq mae aqyuif nyir. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae maqtaq-euq mirnae, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq mirnae. Teumirnae haeq laer ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nuinoeq teu bidawv-anr mawf nya aqyuif nyir. Nuinoeq teu gar teu dawv-anr taq nar, zawr muiq tiqjeq pyeuf-a aqyuif nyir. Iqnan tiqnan daef khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae yajawr ler nmr laer noeq khoer-aq, mirtsaq khoertav maqjawr mawf pyeuflar beu aqyuif nyir. Nar tiqnan taef-aer yajawr-eu ni aqyawf gharduq mr beu aqyuif nyir. Nishawq yaler maqsiq ta, nishar paeq yaler maqsiq ta laer paertanr maeqtsoeq sardawv taq-awr nae, ir ma laer dawqluf-eu lof-aer dur nga aqyuif nyir. Maqir-euq yawkaq khoer-aq, haeq gardeuv-anr ir ngae zmq ir-eu maqngeur nar, khoergar deuv-anr ir ngae yadzaq yadawr ler-eu mrmyawq pov uiq duidui luf nga aqyuif nyir. Haeq teu mae. Sanqpaq Yeqsur dawqluf-eu deuq-aq heulof mae aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler ngae, aqli-eu nawr nmr, zawr muiq-eu zaqkhav tiq ghaq nga maqngeur nar, zawr muiq-eu aqli nga laer, ngaq-anr gaq-eu aqli nga laer dawq teu dawq za mawf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yawshaef khanqsaer tiqkawv lof-aer za mawf mirnae, haeq teugar teu taef-aer laejae luf nga aqyuif nyir. Parhaw tsaif ngae aqyuif nyir haeq laer, nawq-euq gharduq maqngeur nar, aqdui-euq gharduq yashir-euq nar aqgeu jeq la aqyuif nyir. Haeq laer narhaq mawf mya, aqgeu jeq la, aqdui-euq gharduq. Ngar haeq laer aernaeq ma, jirjeuq mae laq, maqngeur nar piq-ir byov-ir jeq-a laq. Haeq laer yawawq laer hawngae haeq laer birpav nya nga aqyuif nyir. Jirjeuq mae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae jawrluf nar, aqyuif nyir haeq laer bi aer mawf, haeq laer bi sharnoeq mawf nya. Aqdui ha yaerbof gui ngae, ardanqbae-euq sanqbof-awr nae panmaeq-eu sanqbof gui gui ngae heulof mawrlar mae. Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq tiqghaq-ir aqyawfmaf yawmuiq muiq laer ghae-aer maqzaq haw-aq. Aqbyaqhaq-anr hawngae Aqbyaqhaq khawfni shaq-eu laer mae. Yaqkov hawngae Yaqkov awqshaq laer mae. Yorsaev hawngae Yorsaev awqshaq de. Yawqghaq navluf hawngae yawqghaq navluf nar, Erliryav hawngae Erliryav awqni shaq-eu laer mae. Ghaqkhaer Pawrluv hawngae ghaqkhaer Pawrluv awqshaq duidui-eu laer mae, tiqjeq maqjav. Aerlawr khawfni aqyawfmaf gharduq jirjeuq nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, shir-euq nar, mawrdo teu buf-ir nae ya byaerdzae-aq mirnae nar, aqyawfmaf nae mr khoer-aq khoerbav mqtav mirkhanq-anr jav mirnae, aqyawfmaf gharduq-aq shir nav jirjeuq nga. Aerlawr khawf tiqdeuq-aq nar nar, mirtsaq khoertav jawr ngae, pyurshuir myawqganq pov uiq, mirtsaq khoertav-anr jeuqle ovle jeq maqngeur nar, บริษัท laf laer aqgeu geur jeq laf laer pyurshuir myawqganq teu myavni pov uiq deuq-aq, shir-euq nar aqyawfmaf gharduq-aq piq-ir byov-ir jeq nga. Maqyur lef nya. Maqyur lef nya gar mirtsaq khoertav-anr jir mae. Teumirnae pyurshuir jav nar mirtsaq khoertav-anr zmqdui dui-awq gar, bar, Miqyaer jawrgar maqyur lef nya. Miqyaer jawrgar lekeuv ngae-aq tiqjeq maqpar yur nya, nawq saflar yurlef nya taef mae. Nar nawr Miqyaer gar mrtaq-euq nar, nawr heugar dui jav mae. Haeq teumir nga aqyuif nyir-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae mr-awr shar-eu janluf-eu jeq nar, mrpoeq lafsawq garkawv tafler nar jirjeuq pyeuf nga nyir. Aqyuif Sanqpaq Yeqsur jawrgar jav mirnae nar, pyurshuir myawqganq garkawv mirtsaq-anr taf-eu garkawv maqngeur nar, mirtsaq khoertav-euq garkawv taef sharnoeq-awr nae mirtsaq khoertav-anr jav-eu jeq-anr taef pov uiq taq nar khoer-aq piq-ir byov-ir jeq nga nyir. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq saflar, saflar khawfni jirjeuq nga nyir. Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer dawqpae taq-awr nae daef-eu nar khoer-aq, aqdui ha saflar kakhof-eu jeq za nga. Nar teu nar, shiqshaq jir paw taf-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq taef pov nar piq-ir byov-ir jeq aqgeu jeq nga laer nar, aqdui ha-euq saflar teu shiqbuir lanma-anr yagaq anr nga nyir. Haeq teu nga. Hawr jeq, hawngae zawr guvlar par ghae aqyuif nyir-a. Mirtsaq khoertav-anr taf-eu jeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-aq, jeq-eu baqdanae aqdui ha daefzir par-eu laer nar, parnya maqnyir-a, parpar maqghae-a. Tiqpawf-iq maqgeur-a aqyuif nyir-awr, tiqpawf-iq taqpi smq-ir. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar tav dzaq-eu jav nar ha ngir, 40 50 khof daef taef nae-aq ha ngir teugar dzaq-eu jeq jav nar, Miqyaer naeq-aer le maqbaw ni daefler ma laer yanoeq tmq-a. Teumirnae aqyuif nyir heulof kurcawq ma de aqyuif nyir ni, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu aqgeu jeq gharduq daefle laer, mirtsaq khoertav-anr jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daefle daef-eu nar, shir nar piq-ir byov-ir jeq taef mae le aqyuif nyir de. Nar Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu nar, jeuqle ovle-eu jeq za mae. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav ni jeq maqngeur-a, 50 khof 10 khof taef nae, Miqyaer jawrgar lafler ma, le maqbaw ni, jir maqbaw ni Miqyaer jawrgar lafler ma de. Teumirnae aqyuif nyir heulof-aer, nawr aqgeu jeq gharduq daefle, nawr iqnan nae yashir nar nawq gharduq jirjeuq mae laf? Maqngeur nar, shir nar piq-ir byov-ir jeq-a laf laer iqnan aqduimaf mawrdo-anr tser mr haw aqyuif nyir de. Aqyuif nyir-anr haeq teumirnae aqdui ha heulof siqnya dzeur-euq nar, piq-ir byov-ir jeq maqngeur nar jirjeuq laer siqnya dzeur-euq nar, mirtsaq khoertav aqjox yadaef yadaef-eu laer arpyar daq-awr nae yawdaef yadaef nga. Arpyar daq-awr nae yawdaef yadaef-eu nawr iqnan nae, iqnan laer aernya-euq, iqnan laer aernya-euq, har aernya-euq khoerkeuvni-aq, ardanq bae nya saef nyir-awr, arpyar daq nya saef nyir-awr, arpyar daq-awr yawdaef daef-eu laer aernar, Jarlif tiqdeuv gui mawf mya nyir-awr, Lormav deuvma 15 deuvzaq 20 heulof-aer taq nga nyir-awr, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq mae. Aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf ma aer-eu lof-aer ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq boftaq-euq yaerbof-anr ghoe nae ngaeq ma nyir-awr, heulof-aer taq nga nyir-awr, ngar aqcawq nae dawqpae baetaq-eu gar maqya tsovdav ni, Kali-euq tsawrmyanr maqgaq haw-euq gar guiqlanq dawq maeq-ir ma laer ngar noeqtsaev taq-euq ma laer aertaq nya nyir-awr. Ghaqkhaer Pawrluv-euq nuinoeq teu-aq, arlo lo lo gor-eu laer artiv gor-eu laer, Kalizaq armur-anr sheuqghae taef maqngeur, aqyawf-euq arpyar nar aqgeu jeq nga nar, khoerpav laqkhaq caer guiqlanq dawq maqgaq haw-euq tsanr-anr maqngeur nar khoertsanq-anr ir nae, khoergar deuq janaeq-ir laer, khoergar deuq kakhof-eu jeq biza ni, khoergar deuq Kalizaq armur gawr-ir ma bae ma laer aqyawf arpyar daqtaq nya. Teumirnae mae, arpyar tmq baqdanae mae, aqyuif nyir-anr ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tiq meuq sar tiq meuq tiq meuq tiq meuq tiq meuq tiq meuq tiq meuq ir ir-aer, aqyawf ghaq bifnaeq-awr nae Kalizaq armur bae-ir-euq aqyuif nyir-anr. Teugar aqdui ha yaerbof gui ngae, Gawrliqtu, Gaqlaqtiv nar, Erpersu laer heu mawrlar-eu teugar teu, Gawrlawrsaer laer mawrlar-eu teugar teu-aq, meuq-eu armyanr-a, aqyuif nyir de, aqyawf nae Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu sanqbof-a nar, teugar teu meuq teu meuq yawqmeuq navluf aqyawf ir doeq jir mae. Teugar teu lawr ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawf-aq armyav pur boftaq nga laer aernar, 12 pur, 13 pur byanni boftaq. Haeq teugar teu teumyav meuq-anr aqyawf bof-anr naeq mae aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha arpyar daq kar-eu aqyuif nyir-awr, ghaqkhaer Pawrluv laer teunav nar maqjanr keuv nya-awq ni, iqnan nae danqbae-awr nae ngar aqjeq gharduq daefluf le. Ngar iqnan nae yashir nar, aqjox janr nmr. Maqngeur nar nymr tseuv nae ngar aqjeq yamr la, Miqyaer-euq gharduq. Maqngeur nar nymr tseuv nae haeq ngar ngaqma ngaqda-euq gharduq aqjeq yamr la. Maqngeur nar nymr tseuv nae ngaq-euq miqzaq, ngaq-euq khaqdzerzaq, ngaq-euq zaq gharduq ngar aqjeq yamr la laer arpyar daq-awr nae mr kar-euq aqyuif aqnyir. Nar, tiqjeq tiqjeq-ir arma aqyuif aqnyir haeq gar yawkawr kawr ma ir ma aryamq teumyan myanr maqsmq mawf nya. Aqjeq mirnae nar haeq tiqlaf byan nar gar yamr mir aqyuif aqnyir. Oeq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq gar ghaqkhaer Pawrluv aqjox aertaq nga aernar, aqyawf aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf par ghae nar, aqjeq-eu gharduq daef-eu laer yawduq lavbaw laer aertaq nga aqyuif aqnyir. Nawr aqgeu jeq-eu gharduq daef laer yawduq lavbaw laer uqshoe aer-eu lof-aer, aqjeq gharduq daefle laer siqnya-euq khoerngae nar, shirmanr tsanrlar maeq jeq. Maqngeur nar, aqgeu jeq gharduq daefle-euq laer maqsiq nya-euq khoerkeuvni-aq, aqdui ha shirmanr maqtsanr nga aqyuif aqnyir. Shir hawq ni maqaer le nar maqbi shir mawf nya. Aqgeu jeq gharduq daefle laer maqpov duq khoerkeuvni, aqjeq mirnae aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur maqpov duq nar, nawr shir nar ba, aqdui shir nar ba, shiqbuir lanma yagaq nga. Teumirnae aqgeu jeq gharduq daefle laer Sanqpaq Yeqsur pov duq nae bishir mawf nya. Khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zani lawr aqyuif aqnyir. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqjox-aer boftaq nga. Gaqlaqtiv-euq Kalizaq mur aqjox bofnaeq nga aqyuif aqnyir. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20 heulof-aer taq, ngar Kali naeq-aer lafyaf-eu khoertav bi taftaeq-eu ma laer aertaq nga. Ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-a, ngar Kali naeq-aer lafyaf khoertav-anr bi taftaeq-eu ma laer aertaq nga aqyawf lawr. Nar, khoermirnae nymq-mr ngar daefluf-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae laer. Aqyuif aqnyir, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mawrdo-aq shirdzeur ma laer noeqtaq nga. Ngar daefluf taq, Sanqpaq Yeqsur-a laer ngar maqngeur laer. Aqyuif aqnyir-or, heulof-aer aqduimaf heulof-aer noeq-awr nae heulof-aer dawqpae taq-awr nae daefnya lawnmr-aq, arnavni muiq maqsiq. Yawjeq majeq, aqdui mawrdo baqdeuq lafyaq-anr bi taftaeq-awr nae ngar daefluf taq, ngar daefluf maqngeur laer Sanqpaq Yeqsur daefluf ma laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur daefluf-eu daefzir aqjox ghae aqyuif aqnyir. Sanqpaq Yeqsur daefluf-eu daefzir-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq-anr guiqlanq dawq tsafgaq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu jeq bifnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf tsawrhaqzaq-anr nargawr-eu gar nae bi taqler mawf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq-anr naef Saqdaq nae uvlanr taq-eu deuq-anr puirpyaeq mawf mae. Haeq teu nga. Heujeq yamr yashar dovlaf nga aqyuif aqnyir. Sanqpaq Yeqsur daefluf-eu nar, aqdui ha Kalizaq ma laer aertaq, Kali dur-eu maqngeur nar, Kali lof-aer mr-eu, Kali lof-aer ghae-eu maqngeur nar, Kali-euq zaq, Kali nae uqpyaq uqmyav nya le-euq haeq laer aermawf nga aqyuif aqnyir. Nar heu mirnae ghaqkhaer Pawrluv laer nuima taqkar-euq aqyuif aqnyir. Iqnan aqjeq-eu gharduq daef-eu laer yawduq ya lavbaw nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha daefzir yawduq maq lavbaw khoerkeuvni-aq, aqduimaf shirmanr maqtsanr lar-a siq, daefmanr maqtsanr lar-a siq aqyuif aqnyir. Nar teumirnae nawr aqgeu jeq-eu gharduq daefluf laer nawr yawduq lavbaw. Iqnan ngaq daefzir-aq, ngar iqnan 35 khof byanr ma aqyuif aqnyir. Nar, dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae de, 28 khof maqngeur nar, 28 khof laer maqpar aer ma. 30 khof nae lafov paw khoer-aq, ngar shiqshaq jir nuikhanr taer daefluf ma aqyuif aqnyir. Nar ngar kuv-anr kawq-anr ur-iq mrbanq lavlaeq-eu baqdanae, khoer-aq ngar aqgeu jeq gharduq daefluf nga nar, pyurshuir myawqganq gharduq daefluf taef nya aqyuif aqnyir. Ngar siqlar nga. Khoer-aq mirtsaq-euq garkawv maqngeur nar, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, myavnuiv gar guiqlanq saflar paw-euq, saflar paw myavnuiv khoer maqhawmawr nya mir laer aqyuif aqnyir. Maqhawmawr nya-euq mirnae, maqsiq nya-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqpov duq mirnae, nar khoermirnae shirgar-awq yawguv lawr nya nga. Shir nar jir maeq yawqjeq nav-awq laer ngaq nae pov-eu taq-eu ghawqni ngar maqya zmq ni, shir nar haeq ngar aqcawq nae maqpar yajawr taf ni, shir nar ngar shiqbur-aer mar gar-anr mae laer ngar heulof guv mya aqyuif aqnyir. Iqnan-aq ngar Miqyaer-euq gar mrluf-eu oeq khof ngaq khof byanr ma aqyuif aqnyir. Kawq-anr nyiq khof Miqyaer-euq gar mr nae gardeuq smr khof byanr ma, gardeuq jawrluf smr khof byanr lar ngaq khof byanr ma Miqyaer gar. Iqnan shir khawfni ngar maqguv, laqkhaq caer mya. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef navmaqtser byawq dzaeq mae, sar dzaeq mae laer ngar siqnya ma. Sanqpaq Yeqsur nae jawrler nar, laqkhaq caer mya. Iqnan ngaq nae heumyav khof mrlaf-eu teu-aq, Miqyaer jawrgar le ngae tiqjawr, nawr-aq sarjax zif-eu kuirlaf nga laer, sarjax zif-eu zaq ngar le-ur laer Miqyaer ngaq-anr jaceuq taef-a laer ngar noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir de, mirtsaq khoertav ngar khanqsaer maqjaev. Aerlawr khawf Miqyaer jawrgar le ngae, Miqyaer ngaq-anr khanqsaer bifnaeq-a ngae ngar jaev ma laer ngar noeqtmq taq ma aqyuif aqnyir. Teumirnae ngar aqgeu jeq gharduq daefle laer ngar noeqtmq taq-awr nae jawr ma. Aqyuif aqnyir haeq teumirnae, iqnan khawfni naqliq 12 laf-awr nae, saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq par taq dov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma. Iqnan ardanq bae-eu arnan khawfni, aqyuif aqnyir haeq gardeur 30 ghaq anrlar nae hawlar-euq nga. Teumirnae heu 30 ghaq khawfni Miqyaer-euq guiqlanq maqngeur nar, Miqyaer-euq saflar nawmaf nae jawr nae nawmaf nae gar mr mae laer ngar jan ma. Iqnan nawmaf-euq nuima lafkhoer, heu mae, Miqyaer nawmaf aernaeq mawf aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Arsaq saq-eu jeq-anr le-anr ma aqyuif aqnyir-awr. Haeq laer taq nga aqyuif aqnyir-anr arsaq saq-eu jeq aqjox nga nar, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-awr, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Aqkar karzir aqgeu jeq laeqhmq nga aqyuif aqnyir-awr. Uqshoe aer ma lawr laer, mrpoeq lafsawq za-eu jeq maqngeur nar, aqdui ha-euq saflar kakhof-eu jeq zani. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq-anr nyiq jeq bi tsergeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Nawr shiqbur lanma-anr ir laf maqngeur nar, mqtav mirkhanq-anr le laf laer. Shiqbur lanma-anr ir laf maqngeur nar, mqtav mirkhanq-anr le laf laer nawq-anr bi tsergeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Haeq teugar teu mae, ba, aqkar karzir-anr laeqhmq jeq. Aqkar karzir aer nga laer aqjawrduq nyiq tsanr jav le aqyuif aqnyir le. Shiqbur lanma hawr nae mqtav mirkhanq nar, nawr aqgeu jeq tsergeuf-eu nawq nav jav. Nawr tsergeuf dzeur-awr nae, nawr mqtav mirkhanq-anr tsergeuf dzeur-euq nar, mqtav mirkhanq-anr jawrler ma laer noeqdzeur-euq nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr mqtav mirkhanq-anr jawrler ngae tiqjawr, nawr khanqsaer javni maqngeur nar, nawq-eu pyurshuir myawqganq javni Miqyaer gar mr-awq. Miqyaer ghaqmanr manr dzaq, Miqyaer ghaqmanr manr-awq. Haeq aqyuif aqnyir-awr, haeq teumirnae nga maqngeur nar, nawr shiqbur lanma-anr ir laer tsergeuf nar, mirtsaq khoertav dzaqbyawq dawrbyawq ghaq. Aqjeq mirnae aernar, shiqbur lanma-aq maqzmq ler nya, maqgeuf nya. Nar aqyuif aqnyir-awr, shiqbur lanma aer-eu teugar teu-aq, le-eu maqbaw ni, shir-eu maqbaw ni, narnar gawrgawr-aer maqngeur nar, aqdui ha miqdzaq puivlar-eu khoer, lanrlar-eu khoer maqdzaq taeq cur nae khoerlof-aer le-eu maqbaw ni yashaq laer aer-eu teugar teu noeq-eu taef-awq ni maqnoeq peuq nya aqyuif aqnyir, ngaq-anr guv laer mya, maqir peuq nya. Taq ir de, taq ir de. Shiqbur lanma tiqghaq taq ir de laer ngar heulof-aer naeq ma. Heu mirnae ghaenya-eu nar haeq, aqyuif aqnyir-awr, ngar iqnan haeqgar deuq yaerdawq khawf nymr jawr nae saqlor arjeq hawr, saqlaq maqngeur nar saqlaq ma deuq gardeur jawrluf-eu deuq ngaq aryamq bifnaeq laf-awr nae heulof bimr naeqlaf-euq teugar teu-aq guiqlanq huiqma de aqyawfmaf-anr. Ngar iqnan haeq nanr nae heulof-aer saflar-eu dzar bifnaeq mawf mir aqyuif aqnyir-awr. Ghaenya nar aryamq teu navmaqtser taqdov nae ardanq bae ngae-aq, jawrnan dzeur-euq smq nan uqcif paw tiq mir aryamq taqdov taq nae heulof ghaq bif ma. Nar nymr-aq haeq nyiq nan dzar tiqnan par lanqlar-euq mya haeq nymr jawrnan dzeur-euq tiqnan nan naiq tser nyiq laf nae laer ghaenya nar yawqnan nav-awq laer aermawf mya. Maeq-eu maqngeur lawr ghaq bif mawf mya aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma aqyuif aqnyir-awr. Heu mirnae aqdui ha mqtav mirkhanq-anr le-awq laer kurcawq ma aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqdui ha iqnan jawrluf teu-aq daqyan lof-aer ghaqmanr manr za tsawrhaq lof-aer jawrluf taef laer aertaq. Yaerbof lafkhoer Aqbyaqhaq, Yaqkov, Erlerya, Beqtuvluv maqngeur nar-awq ni, Pawrluv teudeuq tiqghaq-iq yawmuiq jeq maqza haw-a. Aqyuif aqnyir-awr, Yeqlaqmir laf laer tiqjeq tiqghaq yawmuiq jeq maqza haw-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf heuzir-anr taf-eu jeq-anr povluf maqngeur mir-aer, aqkar karzir-anr taf-eu jeq-anr povluf mirnae, aqyuif aqnyir-awr, teumirnae iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef taq maqmanr dzaqluf taef ma, Miqyaer manr dzaqluf taef ma, aqdui ha Miqyaer gar mr ma aqyuif aqnyir-awr. Lormav deuvma 14 deuvzaq 12 heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir-awr. Khoermirnae aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq garkawv yawqha Miqyaer-anr yadzawrnaeq mae laer. Aqdui ha yawqghaq navluf yawqha garkawv yawqha Miqyaer yadzawrnaeq mae jer. Khoerngae tiqjawr mirtsaq khoertav zirjir-awr nae Miqyaer jawrgar yawfler ngae tiqjawr Miqyaer nawq narhaq lar mae, aqli-or laer nawr aqjeq mr-iq laer mirtsaq khoertav jawr ngae laer maqmyawf dzeur nya aqyuif aqnyir-awr. Aqduimaf Miqyaer maqmyawf dzeur nya, Miqyaer-aq baoq khav duidui mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer nae mawf mya. Nawr iqnan gar mr-awr nae shar-euq teugar teu-aq, aqkar karzir-anr, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq jeq pyeuf-eu mae laer aqyuif aqnyir-awr. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar deuq naqliq tiq mawr byanlar shaw-euq nga de aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae haeq gar Jarlif heudeuv gui nar arsaq saq ma aqyuif aqnyir-awr. Haeq laer aertaq nga aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq lawr, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq jeq pyeuf-eu mae laer aertaq nar, 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 15 lof-aer taq nga aqyuif aqnyir-awr. Tsawrhaq tiqghaq nav nae mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq nae puivdzae nar, miqdzaq nae puivdzae nar, aqdui ha nae mr-euq shar-euq jeq-anr miqdzaq nae puivdzae nar laer aertaq nya. Aqyawf smq-ir gar yadaq taef-a laer. Aerkhawf, aqyawf-aq, aerkhawf de, aerkhawf-aq, aqyawf-aq miqdzaq-anr nae dzeur-ir-euq lof-aer dur-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-awr, miqdzaq nae bipuiv maqngeur nar, miqdzaq nae bitser haw laer aer-eu teugar taq, nawq nae mr-eu shar-euq mirtsaq khoertav aer-eu teugar taq, miqdzaq-anr daeqdzaq nae aertaq taq aqjox aer nga laer aernar, saflar aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer anrluf-eu teugar teu Miqyaer nawr aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae mrluf gar aermawf mae aqyuif aqnyir-awr. Saflar gardeuv tserluf mae aqyuif aqnyir-awr. Tiqghaq jaqmyawf maqmyawf nya. Aqdui ha maqmuiq jeq mr-aer ngae, aqdui ha-euq zaqsiq nuisiq-anr nawr yawlaeq jeq mr mae de, nawr iqbax naf mae de, nawr maqmuiq jeq mr de laer aqdui ha saflar daeqlar mya lawr. Maqngeur nar aqdui ha saflar teu cae mya lawr. Iqnymr aqdui ha nae mr shar-eu jeq-anr nawr jaqmyawf-a de laer aerlar mya lawr. Haeq teu mae, miqtsaq gar deuq-anr aqdui ha-euq saflar lafkhoer anrluf-eu teugar teu, teugar teu mae, teu mae aqduimaf-anr yarkhaq darlar-eu teu mae, aqdui ha-anr jaceuq lar aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae miqdzaq nae puivdzae-euq ngae tiqjawr, nawr aqgeu jeq gharduq mrluf laer, miqdzaq nae puivdzae jir-euq nar khoer-aq, yawshawr saflar nae tser mr haw jir-euq nga lawr, nawr aqgeu jeq gharduq mrluf le laer nar khoer ngae tiqjawr, nawr aqjox dur nga laer nar, mqtav mirkhanq-anr le khawf ni, miqdzaq-anr nae buq ir-euq tsawrhaq lof taef mae laer aertaq aqyuif nyir-eu. Miqdzaq-anr nae buq ir-euq khoer beu, irkanr bi puivdzaq jir nae, tiqjeq maqjav nae pyurshuir myawqganq maqjav ni yashaq mya lawr aqyuif nyir-eu. Yawqha mur taev taev buq ir-euq mya lawr. Irkanr miqdzaq puiv nga laer caevdov lef ngae beu, TV laq, tuv-ir laq laer maqngeur nar, pyurshuir myawqganq laq laer yur maqpar dan mya lawr. Yawqha zir, yawqha daefzir teu yabi daef gharduq yawqha mawrdo taef puiv laer ya tsawv hawrjeq maqngeur nar, ya saerdov lef mya aqyuif nyir-eu. Heulof dur taef-a laer aertaq nga. Khoerngae mqtav mirkhanq-anr le ngae tiqjawr, nawr khawf ni heulof-aer tiqjeq maqjav ni, khanqsaer-awq maqjav ni maqngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq beu za nga lawr aqyuif nyir-eu. Aerlawr khawf aqcawq lof-aer artiv dzoeqdzaq mr-eu artiv-anr maqya jawr-a laer heulof-aer aermawf nya aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae aqyuif nyir ghaq heulof bif ma de. Aqyuif nyir-anr haeq iqnan arsaq saq ma. Aqyuif nyir-anr haeq gar iqnan aqduimaf gardeur dzawrgeuf lar-euq teu, aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer, aqdui aqgeu jeq gharduq daefle laer aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf ma aqyuif nyir-eu. Ghaq yurgeuf-eu mirnae iqnan arpyar daq-awr aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer yawduq lavbaw-awr nae aqdui daef kar-euq aqyuif nyir-eu. Haeq gardeur heu nar, gardeur nae le-euq nar, maeqhu paw le-euq nar, aqyuif nyir-anr haeq, ngaq nae dzoer ma. Ngaq nae dzoer nar aqgeu ganrnan aqgeu ngae yaq-anr dzoer nya nga laer aernar, jawrnan dzeur-euq tiqnan ngae nan naqliq 12 laf-anr nae nar, danqbae-awr nae dzoer ma. Saflar dzardzaq-eu aryamq laer iqnan haeq 30 ghaq dzaeqni hawlar-euq nga. Heu-aq ardanqbae-eu arnan Miqyaer haeq heumyav ghaq-anr sheuqghae laf-awr nae bi hawlar-eu teugar teu-aq danqbae-euq artiv pyeuf-eu mae aqyuif nyir-eu. Nar, dzar tiqnan nar aqgeu deuq dzoer nya nga laer aernar, ngaq nae dzoer de aqyuif nyir de. Jawrnan dzeur-eu 3 nan ngae nan uqcif paw naqliq 7 laf guiq nae dzoer ma aqyuif nyir-eu. Nar, haeq gar nishawq sarpaeq, sarpaeq ngae nan, sarpaeq ngae mirnar aqgeu jeq gharduq nga laer aernar, aqgeu jeq-eu garkawv-anr dzawgeuf-ir nga maqngeur nar ghaq yurgeuf-ir nga laer aernar, aqdui mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, maqyaer maryaer-aer daefluf maqngeur, maqngeur nar maqyaer maryaer-aer daefle maqngeur laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma aqyuif nyir-eu. Aqyuif nyir-anr haeq gardeur, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, yawduq lavbaw-awr nae daef-eu teu-aq muiqdzaeq dzaeq mae aqyuif nyir-eu. Haeq yawshuif tiqpov aer ma, saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq teu-aq, yaerbof ardeuv tiqdeuv-anr dawqpae taq-awr nae taqdov taq ma aqyuif nyir-eu. Aqgeu jeq nga laer aqgeu deuv nga laer aernar, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 heulof-aer taq mae. Tsawrhaqzaq dzaq-eu maqngeur nar dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer daefnya maqngeur-a laer taq. Aqgeu jeq baqdanae daefnya nga laer aernar, Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer ngeur mae aqyuif nyir-eu. Pyurshuir myawqganq jav-awr yawqjeq navluf jav kuf jir taq khawf ni, yawqha yawqha lavsaef-a laer aer-eu gaqluf ma aqyuif nyir-eu. Haeq teu mae, aqyawfmaf maqdaef nya aqyuif nyir-eu. Nar pyurshuir myawqganq jav-awr yawqjeq navluf jav kuf khawf ni, aqgeu jeq nga aqyuif nyir-eu. Aqyawfmaf-anr hawrjeq keuvle terle-eu, maqreq nar-eu nargawr, maqreq laer aer teugar teu-aq maq lavsav nya nga aqyuif nyir-eu. Haeq teu pyurshuir myawqganq khoer nae aqyawfmaf-anr maqzeur nya nga aqyuif nyir-eu. Haeq teu mae, Miqyaer-aq baoq khav duidui-euq mirnae Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr yawqha-anr geurni bifnaeq mae aqyuif nyir-aq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq baqdanae daefnya mae aqyuif nyir-eu. Nawq-anr maqreq narlar laq? Maqreq narlar nar nawr Miqyaer dawq-anr jan. Nawr Miqyaer dawq-anr jan ngae, iqnan nae yashir-awq ni nawr laqkhaq caer mae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqle-eu. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq Miqyaer-euq gar maqmr-eu nar tiqjeq gaq tanr maqtsoeq-a. Jawrpar maqghae-a, jawrmuiq par maqghae-a laer heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef nar-awq ni nawq gharduq-aq Miqyaer-euq gar mr nar gardanr tsoeq dzaeqdzaeq-awr muiqdzaeq dzaeq-awr nuikhanr shir jeq pyeuf-awr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer-euq gar mr nae tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq zalar gar nawr yamawr ngae laer heulof-aer aermawf mae, heulof-aer toeqmaeq naeq mae aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae nawr shir khawf shir peuq daef khawf ni Miqyaer-euq gharduq laer nawr heulof-aer noeqtsaev nya mirnae nawr laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq za mae aqyuif nyir-eu. Khoerngae tiqjawr aqdui ha yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq siqle mae aqyuif nyir-eu. Yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq khoer aqgeu geur jeq nga laer aernar, tiq gaq-eu jeq, nyiq laqkhaq caer-eu jeq, smr nuisar of-eu jeq mae aqyuif nyir-eu. De teu-aq Miqyaer-anr taf-eu nar, Aqcawq-anr taf-eu nar aqgeujeq nga laer nar, oeqsiq tiqsiq-aq heu nga. Aqyuif aqnyir-awr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, ngaqsiq tiqsiq-aq ghawqshaq gaq-eu jeq, kofsiq tiqsiq-aq yawmuiq jeq mr-eu jeq. Teu-aq aqcawq-anr mrnaeq-eu aqyuif aqnyir-awr, aqcawq-anr mrnaeq-eu yawshawr saflar-eu arsiq kofsiq nar, shifsiq tiqsiq-aq sarjax zif-eu, aqduimaf-euq mawrdo-anr sarjax zif lawr aqyuif aqnyir-awr. Aqjeq mrma nar mr-eu, aqpyar daq-awr nae heulof mrma nar heulof mr davlef-eu nar, yaefsiq tiqsiq-aq nuima nuiqyurni ghae-eu, nuima nuiqyurni ghae-euq aqyuif aqnyir-awr, nuima maqhuiq-eu lawr. Hawjeq aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq-eu maqngeur nar, ngar nya ma heulof-aer aermawf-eu maqngeur lawr aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nae nuima nuiqyurni nuinanq nuiyu taq-awr nae daefnya gar aermawf mae. Ghoeqsiq tiqsiq arsaq saq-eu siq aqgeujeq nga nar, yawqha nuima-anr ghaqler-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu lawr aqyuif aqnyir-awr. Yawqha nuima-anr ghaqler-euq taf muiqdzaeq tiqjeq maqpar jav mae. Yawqha nuima-anr ghaqler-euq nar, yawqjeq navluf-anr ghaqler gar par dur-a aqyuif aqnyir-awr. Nar, yawqha nuima-anr ghaqler nyani-aq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef nga aqdui ha cawba nya-eu yawshawr saflar arsiq teusiq siq-aer nya. Yawqha nuima-anr maqurlanr nya-euq tsawrhaq meuq aqyawf-euq lanrkhaeq maqjav ni yawpyav yawshar jav gar dur-a jeq laer aertaq aqyuif aqnyir-awr. Irkanr kavpyawr maqtaw taq gar dur-a jeq laer. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr, irkanr kavpyawr maqtaw taq-euq nar, aqgeu jeq khawf anrler nya, cargawq khawf anrler nya, maqngeur nar khawfni hocaf khawf anrler nya, maqngeur nar khawfni arlawr khawf anrler nya-awr nae nawq-anr khawf lar nya. Nar teumirnae nawr nawq nuima-anr maqurlanr taq nar, yawpyav yawshar jav mir-aer nawq mawrdo-anr aqjeq khawfni anrlar nya, naef saqdaq anrlar nya mir-aer nawr khoerngae tiqjawr maqdaef nya aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae haeq heulof-aer aqyuif aqnyir ghaq heulof bifnaeq ma de aqyuif aqnyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu de. Aqyuif aqnyir haeq arsaq saq-aer ngae ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif aqnyir-awr. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Iqnan ngamaf Aqda Miqyaer-or haeq gar saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae Aqda-or haeq gar deuq-anr nawq-eu dawq dzaq-eu maqngeur nar, dzaqdzaq dawrdawr baqdanae daefnya maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aqgeu jeq baqdanae daefnya nga laer aernar, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer. Teumirnae Aqda-or haeq nawq-eu dawqtaq coer-ov ni, nawq-eu dawqtaq zaqnanq aqcoer dawr-eu lof-aer ngamaf-anr bihuiq bimanr lar-eu, nawq-eu dawqtaq ngamaf-anr noeqtmq jeq bif-eu, nawq-eu dawqtaq ngamaf-anr ghaq bif-awr maeqbawq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mirnae ngamaf laqkhaq caer mya Aqda-or. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae pyurshuir myawqganq maqjav-awr nae yanar yagawr nae nishawq yashir nga laer aerkhawf ni nawq-eu dawqtaq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-eu mirnae Aqda-or nawq-anr jaceuq ma de. Teu-aq mirtsaqzaq hawlaf ngae zanqler par ghae-eu jeq jav mae. Teumirnae Aqda-or haeq iqnan ngamaf aqgar deuq lar-awr nae dzawgeuf lar taq, aqgeu jeq-eu gharduq daefluf le laer dzawgeuf lar ma. Aqda-or teumirnae ya dzawgeuf-eu lof-aer nawq nae ngamaf-anr maeqnaeq laf lof-aer ngamaf-eu daefzir aqdir aqmar zmq mr nyani Aqda-or nawr jawr nae sheuqnaeq laf lawr. Aqda-or haeq gar aryamq teu yamq, รายการ teu รายการ saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov naeqlaf-eu aryamq teu yamq-anr nawr Aqda-or haeq nawr guiqlanq bif lawr. Heugar lar-anr nae narhaq lar-eu yawqghaq navluf nawq nae yawshawr saflar ghoe-awr nae tser mr-awr nae maqngeur nar, nawq nae yawshawr saflar ghoe nae kur-anr laf-awr nae aqyawfmaf-anr bi narhaq lar-eu, aqyawfmaf-anr bi dzawgeuf lar-eu nar, heugar deuq yangaeq yatmr ghaq khawfni nawq-anr nae oe-euq yawshawr saflar-anr nae oe-euq lafsawq maqngeur nar, nawq-anr nae oe-euq dawq khoer bingaeq nyani nawr jawr nae sheuq-eu nae, Aqda-or haeq gar arsaq saq ngae gar deuq narhaq luf yawqghaq navluf nar-eu gawr-eu jeq-anr maqngeur nar, aqgeu jeq-anr yadaq luf-a, pyurshuir myawqganq-anr yadaq luf-a laq maqngeur nar, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq luf-a laq, yawqjeq navluf-anr ghaqler nyani nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq nuisar of-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq lawr. Aqda-or haeq yawshawr saflar yawqha nuima ghaqler jeq khawfni bifnaeq lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur ghoe nae shar ma de. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq, yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov dawq heulof bif ma. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zaqde. Uqshoe guiqlanq shar-eu lof-aer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Aqjeq mirnae tov lof ya aer nga laer aernar, yaerbof lafkhoer heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae maqshar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqtsov tsaf ni shar-euq nar, aqdui ha tiqjeq guiqlanq maqza nya laer, Sanqpaq Yeqsur-anr nae taef oe taef mae laer taq guiqlanq. Nar teumirnae, Aqmeq laer aer teu-awq ni Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar-awq de, shar-awq de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq zmr ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ngar daef ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ngaq-anr guiqlanq tiqbyan tiqlof biza le ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawmaf yawqghaq navluf-anr bosav luf-eu aqyuif aqnyir haeq gar arsaq saq gar ir-anr ma de. Aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae arsaq saq ma aqyuif aqnyir. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf haeq dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.